वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणि विद्यारम्भं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा येनाक्षरसमाम्नायम् अधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। सर्वेषां स्वागतम्। माहेश्वराणि सूत्राणि का वदति? लक्ष्मी महोदय प्रयत्नं करोति वा? आम् आम् महोदय। आई उन् रुलक् ए ऐ ए ओङ् ऐ औच् हयवरट् लन् यमगणनं जबैङ् गडदबदश् जबगडदश् कप च ट त च ट त कपै श सर् हल् इति माहेश्वरसूत्राणि। जबञ्ज् गडदश् जबञ्ज् गडदश् इति आगच्छति। अस्तु। इदानीं किञ्चित् सन्धि अभ्यासं कृत्वा अग्रे। रीता महोदय भवती आरम्भं करोतु। जष्ट्वसन्धेः नियमाः। जस्वसन्धेः ध्वनिः पूर्ववर्णः सम्यक् श्रूयते वा? अनिष्टध्वनिः फ्रम् मै सैड् यु विल् हियर् एनी डिस्टर्बेन्स्? सम्यक् श्रूयते महोदय। अस्तु। यम प्रत्याहारः विहाय पूर्ववर्णे वर्गीयव्यञ्जनानि परवर्णे किमपि स्वरः अथवा मधुव्यञ्जनम् आगच्छति चेत् तत् वर्गीयव्यञ्जनस्य तृतीयव्यञ्जनः आदेशः भवति। शकारः अपि डकारः भवति। शकारः अपि डकारः भवति। यमगणनां विहाय वर्गीयव्यञ्जनानि परवर्णः स्वराः मृदुव्यञ्जनानि अश् अस्ति चेत् तद्वर्गस्य तृतीयव्यञ्जनम् आदेशः भवति। शकारस्य डकारः भवति इति जष्ट्वसन्धेः नियमः। इदानीं प्रशान्त् महोदय चर्त्वसन्धेः नियमम् एकवारं वदतु। यु आर् म्यूटेड् महोदय। Sorry, yes. चतुर संधि झल पूर्ववर्ण झल क ख ग घ च छ ज झ ट ठ ड ढ त थ द ध प फ ब भ अधिकम खर कर्कश व्यंजनम आदेशः क च ट त प अस्ति। पूर्ववर्णस्य स्थाने यमगणनां विहाय वर्गीयव्यञ्जनानि परवर्णस्य स्थाने खर् अस्ति चेत् तत्तद्वर्गस्य प्रथमवर्णः आदेशः भवति। So this is just opposite to the जष्ट्वसन्धि। जष्ट्वसन्धि मृदु स्वराः मृदुव्यञ्जनानि चेत् जष्ट्वसन्धिः, कर्कशव्यञ्जनं चेत् चर्त्वसन्धिः भवति। अस्तु। राजश्री महोदय श्चुत्वसन्धेः नियमम् एकवारं। नमस्ते महोदय। नमस्ते। चुत्वसन्धिः पूर्वपरवर्णस्य स्थाने सकारतवर्ग एवं पूर्वपरवर्णस्य स्थाने शकारचवर्गः अस्ति चेत् क्रमेण सकारस्य स्थाने शकारः, तवर्गस्य स्थाने चवर्गः आदेशः भवति। सकार त वर्गस्य शकार च वर्गस्य योगे शकार च वर्गस्य आदेशः भवति इति श्चुत्वसन्धेः नियमः। तस्य अपवादः कः?
अपवादः शकारात् परं तवर्ग अस्ति चेत् चुत्वं न भवति। श्रुत्वं न भवति। उत्तमम्। नमस्ते महोदय। हा नमस्ते नमस्ते। एकः प्रश्नः। वदतु। The Jastva Sandhi and the Chatva Sandhi is Anunasika Varnam Vihaya Vyanjanani Purva Varnasthane Paravarnasthane Swaraha Asti Chet. How come the name Chatva it's Karkashavanjana? So it can be any word. Vak. वाक् इति अस्ति, परवर्णस्य स्थाने ईशः इति अस्ति चेत् जस्त्वं भवति। वा दृश्यते वा? दृश्यते। न्यूनमस्ति वा? बृहत् करोतु कृपया महोदय। वागीशः इति भवति। Yeah, this is जस्त्वम्। अत्र जस्त्वं भवति। वाक् वाक् प्लस् पालः इति अस्ति चेत् वाक्पालः एव। अत्र लिखितं स्वर कर्कशव्यञ्जन। ओके। So only there are al iti pratyahare ke sandhi. Either it should be swara or vyanjanam. In vyanjanam we have only two category. One is mrudu and karkasha. The mrudu category come under the jashtva, whereas the karkasha vyanjanam come under the category of chartva. Okay. I thought I read it as swara because I think my vision is not good. So also here also vag plus palaha ityatra pratamam it becomes vag. So jashtvam pratamam bhavati eva. So this is not in our it's not necessary at this level, but still pratamam it becomes vag, then palaha, then chartvam happens, it becomes vag palaha again. That is the order. Okay. So the final answer is anyway vag palaha. But jashtvam happens. Jashtvam, irrespective of the paravarna, jashtvam happens. If the paravarna happen to be a vyanjanam, then chartvam happens. Okay. Astu Mahodaya. Mama mistake. Okay. Thank you. Dhanyavadah. Chinta nasti. Mahoday, Ah. like if we have finished the sandhis, if possible for you, like could you send the PDF so that we, for the quick revision, we can get this photocopy, like all of the, because it is coming very small when we when at least I went to get it like a copy done. Yeah. If possible for you. अत्रैव अस्ति document मध्ये एव अस्ति इति I think we have 3 or 4 more sandhis. If any one of you can volunteer to do that, that will be fine, because this editing and thing takes so much time. I'll see whether if I can do, I'll try to do that, but it will take some at least 3 more weeks, because we have 3 or 4 sandhis, I think. By the time we'll say you goodbye, like next month we are having, you'll be there like for the next semester also. You won't. अहं वक्ष्यामि अग्रे अन्तिमसमये वक्ष्यामि तस्मिन् विषये. अस्तु इदानीं कृपया आगच्छतु महोदय। प्रयत्नं करिष्यामि। अस्तु लक्ष्मी महोदय, ष्टुत्वसन्धेः नियमम् एकवारं वदतु। आं महोदय। परवर्णः या पूर्ववर्णः सकार या तकार अधिकं शकार या टकार योगे आदेशः शकार या टकारः हि भवति। अपवादः द्वे अपवादः अस्ति। स्तः प्रथमं तकार अधिकं शकार ष्टुत्वं न भवति। द्वितीयं पदान्ते ट वर्ग अधिकं सकार वा ट वर्ग वा ष्टुत्वं न भवति। नाम नवति नगरिन् विहाय। उत्तमम्।
अत्र अपवादद्वयं वर्तते। उत्तमं। इदानीं सुधा महोदय अनुनासिकसन्धिविषये एकवारं वदतु। अनुनासिकसन्धि यदि पूर्ववर्णः वर्गीयव्यञ्जनं वर्गीयव्यञ्जनम् अस्ति अपि च परवर्णः अनुनासिकव्यञ्जनम् अस्ति तत्र पूर्ववर्णस्य तद्वर्गीय पञ्चमवर्णः विकल्पेन आदेशः भवति। उत्तमं। प्रत्यये परे तु नित्यं भवति। प्रत्ययान् इदानीं मधुमति महोदय परसवर्णसन्धेः नियमम् एकवारं वदतु। पूर्ववर्णस्य स्थाने अनुस्वारः अस्ति चेत् परवर्णस्य आदौ वर्गीयव्यञ्जनानि यावलापि अस्ति चेत् अनुस्वारस्य स्थाने तत्तद्वर्गीय पञ्चमव्यञ्जनानि आदेशः भवति। यवलानां विषये अनुनासिकयवलाः आदेशः भवति। द्वितीयनियमः परसवर्णसन्धेः द्वितीयः नियमः तवर्गस्य अनुनासिक विहाय तवर्गस्य व्यञ्जनानि पूर्ववर्णस्य स्थाने अस्ति चेत् परवर्णस्य लकारः अस्ति पूर्ववर्णस्य स्थाने लकारः आदेशः भवति। लकारः आदेशः नकारः अस्ति चेत् अनुनासिकलकारः आदेशः भवति। इदानीं हर्षा महोदय अनुस्वारसन्धिः। अहं वदामि। वदतु। आम्, अनुस्वारसन्धिः पदान्ते अनुस्वारः अस्ति चेत् तत्पर्यन्तं व्यञ्जनम् अस्ति चेत् पदान्ते मकारः पदान्ते मकारः अस्ति चेत् तत् परे हल् मीन्स् व्यञ्जनानि अस्ति चेत् मकारस्य अनुस्वारः भवति। पदान्ते मकार एव तिष्ठति मकारस्य परे स्वरा अस्ति चेत् मकार एव तिष्ठति अपदान्ते नकार और मकारः अस्ति चेत् झल् वर्णानि अस्ति चेत् अनुस्वारः भवति। सो अनुस्वारसन्धेः अनन्तरं परसवर्णसन्धिः भवति। इदानीं रुक्मिणी महोदय नमुडागमसन्धिः वदतु एकवारं। नमुडागमसन्धिः पूर्णवर्णस्य पदान्ते ह्रस्वस्वरः अधिकं न अस्ति च परवर्णस्थाने अच् वर्णाः सन्ति चेत् सन्धिकार्यम् आगमः अस्ति न आदेशः आगमः भवति। आगमः इत्युक्ते मित्रवत् आगमः. So it does not affect the Purvavarna as well as the Paravarna and comes and sits in between Purva and Paravarna. So mitravat. Shatruvat adeshah mitravat agamah iti uchyate. Oh, mitravat agamah. So it doesn't bother the Purvavarna as well as the Paravarna. So atra nakaraha api asti achapi asti dvayoh madhye नूतनः वर्णस्य आगमः भवति.
So this is the first Agama Sandhi we are learning. So atrapi swarasya atrapi swaraha Vyanjana Sandhi Vishaye there are only 3 sandhis where so far we have studied 2 sandhis where swara is involved. One is Namudagama and the other is Jashtva. Mahoday, sorry Mahoday, that Mitravat, can you explain in English, Mahoday? Which one? You told Mitravat na Mahoday. Mitravat Agamaha itukte Mitravat. Yadi Mitraha agachati, if a friend comes, he does not bother us, right? Shatruvat, Shatru asti chet, Shatruvat itukte, you can take either Arjuna or Karna. Only one can live. Either Arjuna or Karna. So that Adeshaha Tadrishameva Bhavati. It knocks out the old Varna and comes and sits in the place of that Varna. That is called as Adesha. Whereas Agama, it does not bother with the Purva Varna as well as the Paravarna and comes and sits in between like a friend. So Mitravat Agamaha Shatruvat Adeshaha. Iti tasya vivaranam. Lakshanam iti vaktum shaknumaha. Agamasya lakshanam mitravat bhavati. Adeshasya lakshanam shatruvat bhavati. Astu. Namudagamaha sandhihi. Then today we will go over this Chatva sandhihi and Purva Savarana sandhihi. रीता महोदय भवती एकवारं चत्वसन्धेः नियमम् एकवारं पठतु. पठतु. पूर्ववर्णः पदान्ते वर्गीयव्यञ्जनस्य प्रथमं व्यञ्जनम् अस्ति चेत् अग्रिमशब्दस्य आदौ शकारः तत्पश्चात् किमपि स्वरः न स्वरः and am इति वक्तुं शक्नुमः. स्वरः then यवरलः. So I would like to see is what प्रदर्शयामि. सर्वे स्वराः एवं अयौ हयवरट न्यमगणनं हयवरट न्यमगणनं आम् महोदय हयवरट लण् न्यमगणनं. सो एते अम् इत्युक्ते अ इति आरभ्य इं पर्यन्तं ये वर्णाः सन्ति ते शकारात् अनन्तरम् अस्ति चेत् भवति इति विषयः. सो शकारात् परम् अम् भवेयुः इति अर्थः. शकारात् परम् अम् दृश्यते चेत् शकारस्य स्थाने छकारः भवति. चकारः भवति. सो अत्र वयं प्रथम we already came across this shakara. Where did we come across this shakara in sandhi? Shutvam. So varga prathama vyanjanam iti uktam. So varga pratamam itukte shakarah takarah api bhavitum arhati. So what is a possible sandhi before this chatva? So what sandhi before doing chatva sandhi we might come across chutvam also. Most probably in some places chutvam krutam chet tadanantaram chatvasya niyamah bhavitum arhati. I didn't understand that includes anunasika vyanjanani api. No anunasika vyanjanani api. Ayunu rulukku evong ayau chayavarat lan yamangananam paryantam. तदनन्तरं शकारात् अनन्तरं यवरल न मना पुस्तके किम् अस्ति इत्युक्ते स्वराः यरलव मनाश्च इति दत्तमस्ति. So that includes am इत्युक्ते एते सर्वे अपि भवितुम् अर्हन्ति, but the possibility of having some of them might not be there after shakara. For example, nya. So, shakarat anantaram ha ya vara la nyama nga na na iti ete santi chet chatvam bhavitum arhati.
Kintu there is Okay. sometime you might not get any possibility of having nya also. Nga. Hmm. Shakarat anantaram ञकारस्य अथवा ङकारस्य प्रसक्तिः एव भवितुं न अर्हति कुत्रचित्. So that's why they have deleted those and given they have broadly given it as but they have included only yara la va ma naha. Na. Hmm. So the possibility of the others are very low iti artha. Mostly not found. भाषायां तादृशस्य पदस्य प्रसक्तिः नास्ति इति स्वीकर्तुं शक्नुमः. महोदय यदा परवर्णे शङ्करः आगच्छति चेत् शकारः शङ्करः अस्ति चेत् शकारात् अनन्तरं कः वर्णः? ङा. ओ अ भवति खलु. सो अत्र स्वरः इस् इन्क्लूडेड्. अस्तु अकार. सो पदान्ते वर्ग प्रथम व्यञ्जनं तदनन्तरं शकारः शकारात् अनन्तरम् if any one of the it is not necessary that though broadly they give us only few are possible, few are not at all possible. So that we will come across later only. So if for now fix it as swaraha, mostly it will be swaraha or one among the yara la va ma naha. If that is available, then शकारस्य स्थाने चकारः आदेशः भवति. सो परवर्णस्य स्थाने आदेशः भवति. शकारात् अनन्तरं चकारः शकारस्य स्थाने चकारः भवति. सो सिन्स वी कम अक्रॉस श and there is possibility of takara here, श्चुत्वं यदि परसवर्ण संधि विषये वयं पठितवन्तः अनुस्वार संधेः नियमः निश्चयेन अस्ति खलु. जष्ट्वस्य प्रसक्तिः सर्वदा अनुनासिकसन्धिविषये अस्ति खलु. तादृशम् अत्रापि क्षम्यताम्. सो यदि वयम् अनुनासिकसन्धिं कुर्मः तदा सर्वत्र जष्ट्वस्य प्रसक्तिः अस्ति एव. अनुनासिकः इति वदामः चेत् तत्र जष्ट्वस्य प्रसक्तिः अस्ति. परसवर्णसन्धिं कुर्मः चेत् तत्र अनुस्वारसन्धेः पूर्वमेव आसीत् एव. तादृशम् अत्रापि श्चुत्वस्य प्रसक्तिः भवितुम् अर्हति. इट् इस् नाट् दट् इट् इस् आल्वेस् देर्, बट् श्चुत्वस्य नियमः भवति चेत् तत् पूर्वं भवति एव. बिकास् वी हव् गिवन् ओन्ली वर्ग प्रथम व्यञ्जनम्. इट् केन् बि ककारः आल्सो. इन् ककार वी डोण्ट् हेव् श्चुत्वं. सो षत्वसन्धि विषये पूर्वं श्चुत्वं भवितुम् अर्हति. इट्स् नाट् कम्पल्सरी एस् इन् केस् आफ् परसवर्ण. इन् परसवर्ण देर् इस् आल्वेस् अनुस्वार. अनुस्वारसन्धेः अनन्तरम् एव परसवर्णः भवति, सर्वदा भवति. सो फस्ट् स्टेप् इस् अनुस्वार, देन् ओन्ली परसवर्ण विल् हेपन्. बट् इट् इस् नाट् द केस् एस् सच् इन् चत्वसन्धि बिकास् भवितुम् अर्हति. श्चुत्वं पूर्वं भवितुम् अर्हति इति एव नियमः. यदा तकारः भवति पूर्ववर्णे देन् ओन्ली तदा श्चुत्वस्य प्रसक्तिः अस्ति. चकारः आगच्छति चेत् तदा श्चुत्वस्य प्रसक्तिः अस्ति. अदर्वैस् नाट् देर्. उदाहरणं तत् प्लस् शुभं. तत् प्लस् शुभम्. अत्र टकार श वर्गः अस्ति. सो किं भवति? श्चुत्वस्य नियमं किम्? तच्छुभम्. सो अत्र टकारः अस्ति, तदनन्तरं शकारः अस्ति. सो तकारस्य स्थाने चकारः भवति. सो इट् बिकम्स् टच् देन् शुभम् इति भवति. तदनन्तरं वर्गप्रथमव्यञ्जनम् अस्ति. तदनन्तरं शकारः अस्ति. शकारात् अनन्तरम् उकारः स्वरः एव अस्ति. सो वाट् हेपन्स्? तच्छुभं इति भवति. सो अत्र पश्यन्तु, अत्र परवर्णस्य स्थाने आदेशः भवति. सो वयं कुत्र कुत्र एतावत् पर्यन्तं श्चुत्वसन्धिं विहाय अन्यत्र सर्वत्र पूर्ववर्णस्य स्थाने एव आदेशः भवति खलु. अत्रापि पदान्ते
पूर्ववर्णस्य स्थाने आदेशः अत्रापि चर्त्वसन्धिविषये अपि पूर्ववर्णस्य स्थाने आदेशः श्रुत्वसन्धिविषये तादृशं नास्ति इट् केन् बि एदर् पूर्व परवर्ण वेरस् इन् अनुनासिका पूर्ववर्णस्य स्थाने एव आदेशः इन् परसवर्ण आल्सो पूर्ववर्णस्य स्थाने एव आदेशः नमुनागमः आल्सो पूर्ववर्णस्य स्थाने तत्र आगमः अत्र चिन्ता नास्ति सो दिस् इस् द फस्ट् सन्धि वेर् वी कम् अक्रास् द आदेश हेपनिङ्ग् on the paravarna परवर्णस्थं श्रुत्व विषये अपि भवति सो तत् शुभम् इति भवति अत्र विकल्पेन एव सन्धिः भवति चत्वसन्धिः विकल्पसन्धिः एव बिकास् इट् हेपन्स् मोस्ट्लि इन् बिट्वीन् पदं सो तत् शुभम् आर् तत् शुभम् केन् बि बोत् विकल्पेन एव भवति अवगतं वा अस्तु इदानीं पूर्वसवर्णसन्धेः नियमम् एकवारं दृष्ट्वा तदनन्तरम् अभ्यासं कुर्मः राजश्री महोदय पूर्वसवर्णसन्धेः नियमम् एकवारं पठतु पूर्वसवर्णसन्धिः पूर्ववर्णः जश् ग ज ड द तृतीयवर्गतृतीयं परवर्णः हकारः तदा आदेशः सन्धिकार्यम् आदेशः वर्ग चतुर्थम् आदेशः भवति परवर्णस्य स्थाने वा न पूर्ववर्णस्य परवर्णस्य स्थाने एव आदेशः भवति अत्रापि परवर्णस्य स्थाने एव आदेशः हकारस्य स्थाने तत्तद्वर्गस्य चतुर्थव्यञ्जनम् आदेशः भवति अकारस्य स्थाने गकारः हकारस्य स्थाने जकारः डकारः दकारः बकारः भवति सो पूर्वस्य सवर्णः आदेशः भवति परसवर्णस्य स्थाने किं दृष्टं परस्य सवर्णः इत्युक्ते so we studied savarna for determining savarna there are various factors so savarna dirgha sandhihi iti swara sandhi विषये वयं पठितवन्तः तादृशं व्यञ्जन सन्धिषु परसवर्ण सन्धिः पूर्वसवर्ण सन्धिः इति द्वयमपि अस्माभिः दृष्टं सवर्णः इत्युक्ते to determine savarna there are three factors one is स्थानं वयं जानीमः खलु इज्जुयशानां तालो ऋतुरशानां मूर्धा इति वयं पूर्वं बहुकालात् पूर्वं वयं पठितवन्तः कस्य वर्णस्य कः स्थानम् इति अकूहविसर्जनीयानां कण्ठः केषां वर्णानां कः स्थानम् इति स्थानं तदनन्तरं प्रयत्नः इति विषयः अस्ति प्रयत्नः कीदृशः प्रयत्नः अपेक्षितः कस्य वर्णस्य कस्यचित् वर्णस्य उच्चारणसमये अल्पप्राणः वा महाप्राणः वा मृदुव्यञ्जनं वा कर्कशव्यञ्जनं वा इत्यादि so to pronounce ka for example वर्ग प्रथमः अस्ति चेत् ka इति वर्गस्य वयं कुर्मः चेत् तद् कर्कशव्यञ्जनं तस्मिन् समये किं भवति सो वोकल् कार्ड् मध्ये किं भवति इति यत् निर्णयं करोति तदेव प्रयत्नः इति उच्यते स्थानम् इत्युक्ते क इति वर्णः कण्ठे वयं क इति यदि उच्चारणं कुर्मः तस्मिन् समये तस्य स्थानमस्ति कण्ठः प्रयत्नः अस्ति तद् प्रयत्नः इत्युक्ते एषः खर् व्यञ्जनम् अल्पप्राणः खलु तादृशम् इदानीं ख इति अस्ति चेत् एषः अपि खर् वर्णः एव किन्तु एषः कीदृशः महाप्राणः इदानीं ग अस्ति एषः कः वर्णः मृदुव्यञ्जनं खलु मृदु अल्पप्राणः दिस् घ इस् मृदु महाप्राणः देन् ङ अस्ति चेत् अत्र नासिकायाः उपयोगः अपि अस्ति सो अत्र एतत् मृदुव्यञ्जनं तदनन्तरं नासिकायाः उपयोगः अपि अस्ति अनुनासिकः अपि सो ईच एंड एव्री लेटर हैज इट्स ओन प्रोफाइल तस्य स्थानं
दिस् कर् अल्पप्राण महाप्राण अनुनासिक इति यदि वदामः तदेव प्रयत्नः इति उच्यते. So based on the sthanam and prayatna, they define the savarna. The savarna is defined based on these two things. One is sthanam, the other is prayatna. So based on that only we decide what varna will come in the place of a particular adesha. So atra kim bhavati? Purva savarnaha. Purvaha kaha? Ga, ja, da, da, ba. So it should be a savarna to this purva varna. So among the vargiya vyanjanas, if you see ga, will it match with ka? No, because it is a kar. Ga is a mrudu vyanjana, whereas ka is a kar. Ja, if you see ga, will it match with ka? No, again, because it's a kar. Ga, once again ga, mrudu vyanjanam, but it is not matching with her. We'll come to her later because we are not studied about her. So among the four, the fourth varna is the what to say, most nearer category. So among the 5 vargiya vyanjana, gakara is more similar to gakara. महाप्राणः अस्ति. महाप्राणः अस्ति. महाप्राणः अस्ति. So gha gha. So tadrisham, so we will it will be decided based on that. So we will take into account both this purva varna and paravarna, and one should match antaratamyam iti uchyate. The one which matches both this purva varna and paravarna will come under the adesha. So if you see on that category, the fourth stamba comes under the adesha of purva savarna. So that is why they are called as purva savarnaha. Purvasya savarnaha. It should also match with hakara. So gakarasya sthane varga chaturthaha gakaraha, jakarasya sthane jhakaraha, dakarasya sthane dhakaraha, dakarasya sthane dhakaraha, bakarasya sthane bhakaraha bhavati. Hakarasya sthane eva bhavati, gakarah asti chet hakarasya sthane gakarah iti bhavati. Maya anavadanena uktam, gakarasya sthane na bhavati, hakarasya sthane eva bhavati. When ga comes with her, hakarasya sthane ghakarah bhavati. Purvasya savarnaha adesha bhavati. That's why it's called as purva savarnaha. एकम् उदाहरणं. महोदय पूर्वस्य स्थाने मीन्स् हियर् परस्य स्थाने तदेव मया उक्तम् अनवधानेन उक्तं गकारः अस्ति चेत् हकारस्य स्थाने घकारः, परवर्णस्य स्थाने पूर्ववर्णस्य सवर्णः आदेशः भवति. सो अकारस्य स्थाने एव आदेशः भवति. पूर्वस्य सवर्णः हकारस्य स्थाने आदेशः भवति. स्पष्टं वा? अहं पुनः एकवारं वक्ष्यामि. सो when jashvarna comes in contact with her, hakarasya sthane purvavarnasya savarnaha varga chaturthaha adeshah bhavati. Okay. So ga plus ha becomes ha, hakarasya sthane gha. For example, vanig. Vanig plus hasati iti asti. Atra kim bhavati? Vanighasati. प्रथमं किं भवति? प्रथमं जस्त्वं. जस्त्वं भवति. वणिग् प्लस् हसति. बिकास् ह इस् अ मृदुव्यञ्जनं खलु. ह इति मृदुव्यञ्जनं. ह इति महाप्राणः अपि. ह इति महाप्राण. दट्स् वै इट् इस् टेकिङ्ग् द वर्ग चतुर्थ. Because this gakara is alpa prana, whereas this sakara is mahaprana. Though that's why it's taking the mahaprana gakara and mrudu. So atra vanig plus hasati iti asti kalu. So pratamam kakaraha vargiya vyanjanam asti, tadanataram mrudu vyanjanam. So kakarasya sthane gakaraha bhavati. Tadanantaram eva kim bhavati? Vanig hasati becomes va. Nig ha hakarasya sthane gakaraha घसति इति भवति. वणिघसति इति भवति. स्पष्टं वा? स्पष्टं महोदय. बहु उत्तमरीत्या विवरणं you did that. Thank you.
अत्र किमपि संशयः अस्ति चेत् इदानीं न अवगतं सम्पूर्णतया बिकास् हकारः we have to know the profile of each letter to understand this savarna adesha. So if you feel that it is it's difficult to understand, you can leave it and take it as only the fourth. हकारस्य स्थाने वर्गचतुर्थस्य आदेशः भवति. There is some reason for that adesha to happen because it is a savarna. Most suitable or equivalent to hakara is the varga chaturtha. So that's why this varga chaturtha adeshah bhavati. So atrapi jastvasya prasaktihi sarvada asti eva. Like in parasavarana, parasavarana, anuswara happens first, then only parasavarana happens. Here jashtvam happens always, then only purva savarana sandhi happens. So vanik plus asati jashtvam, then vanik gasati, then vanik ghasati iti bhavati. Atrapi vikalpena eva bhavati. So in some sutras it is specifically mentioned vikalpena. This purva savarana and chatva and all, it is explicitly mentioned that it is purva savaranaha va syat iti. So if you look down the footnote in page number 43, va syat नयो होण्यतरस्याम् इति अस्ति. अत्र पश्यामः चेत् वा स्यात् इति दत्तमस्ति. वा इत्युक्ते विकल्पेन इति अर्थः. तादृशं चत्वसन्धेः विषये अपि वा स्यात् इति एव दत्तमस्ति. So these sandhis is both chatvam as well as purva savarana or optional sandhis. So it depends vaktuhu vivaksham anusrutya वयं कर्तुं शक्नुमः अथवा त्यक्तुम् अपि शक्नुमः. अत्र विकल्पेन एव सन्धिः भवति. पदमध्ये अस्ति चेत् निश्चयं भवति. स्पष्टं वा? वयम् अग्रे अभ्यासं कुर्मः वा? अस्तु महोदय. लक्ष्मी महोदय आरम्भं करोतु. I think it's Namudaganam. Niyamam ekavaram pashyami. So equal to okay. So sun antah akarasya sthane nakarah आदेशः आगमः आगच्छति. कुत्र पुनः एकवारं. सन् अन्तः अकारस्य स्थाने नकारः. Can I say the question now? अन्तः सन् अन्तः अकारस्य स्थाने परवर्णः अकारस्य स्थाने नकारः भवति. सन् अन्तः भवति. सन्धेः नाम किम्? सन्धेः नाम उक्तवती खलु, पुनः एकवारं वदतु. सन् अधिकं नकार अधिकम् अकार. भवती किम् उक्तवती? अकारस्य स्थाने इति उक्तवती. द्वयोः मध्ये एव आगच्छति. स्थाने किमपि न भवति. किमर्थम् इत्युक्ते अत्र आगमः सन्धिः. ओहो. अत्र सन् अहं प्रदर्शयामि. सन् प्लस् अन्तः इति अस्ति खलु. किं भवति? अकारः ह्रस्वस्वरः अस्ति, तदनन्तरं नकारः अस्ति, तदनन्तरम् अकारः अस्ति. सो ह्रस्वस्वरपूर्वकः अकारः न. अत्र नियमः कः? ह्रस्वस्वरपूर्वकः नकारः नकारः, तदनन्तरम् अच् भवेत्. द्वयोः मध्ये द्विरुच्चारणं भवति खलु. अत्र अकारः अस्ति, ह्रस्वस्वरः पूर्वम् अस्ति, नकारः अस्ति, तदनन्तरं स्वरः अकारः अस्ति. सो किं भवति? नकार अकारयोः मध्ये पुनः अन्यः नकारः आगच्छति. आगमः.
सो मित्रवत् आगमः, अत्र आगमः एव, आदेशः नास्ति। कस्यचित् स्थाने अपि कः वर्णः अपि न आगच्छति, नकारस्य स्थाने अपि न आगच्छति, अकारस्य स्थाने अपि न आगच्छति, द्वयोः मध्ये नूतनः वर्णः उदेति। सो अत्र किं भवति, सन्नन्तः इति भवति, सन्नन्तः इति भवति। Mother, you told something like Virochati or something. What's the meaning of that? Mitratva. She told Virochati or No, something. no, no. When it is, the letter is repeated twice. विरुच्चानं, Viruchanam. द्विवारम् उच्चारणं, Ah. विरुच्चारणम्, अत्र पुस्तके एव अस्ति विरुच्चारणं। Last week also you told. विरुच्चारणम् इत्युक्ते द्विवारम् उच्चारणं। नकारः द्विवारं श्रूयते खलु, सन्नन्तः, प्रत्यङ्गात्मा, सुगुण्णीशः इति यः वर्णः आगमः भवति तस्य विरुच्चारणं द्विवारम् उच्चारणं भवति। अस्तु महोदय। अस्तु, अग्रिमं सुधा महोदय। Mark shastram, then it becomes vak. So when you come across shakara, immediately it should ring a bell. It turns to ch. उत्तमम्। वाक्छस्त्रम्। वाक्छस्त्रम् इति भवति। नियमः कः? नियमः is that छत्वसन्धि। वर्ग प्रथम व्यञ्जनं पदान्ते पूर्वपदान्ते वर्ग प्रथम व्यञ्जनम् अस्ति चेत् मध्यवर्णः शकारः, शकारः परे अम् अस्ति चेत् आदेशः चकारः भवति। उत्तमम्। अत्र पश्यतु, सर्वमस्ति वा? वर्गप्रथमव्यञ्जनं शकारः, शकारात् अनन्तरम् अकारः, सर्वमस्ति। आं महोदय। सो शकारस्य स्थाने चकारः, विकल्पेन आदेशः भवति। सो छत्वसन्धिः, वाक्छस्त्रम् अथवा वाक्शस्त्रम् इति छत्वसन्धिः। Can you show the rule once again? वर्गीयव्यञ्जनं प्रथमव्यञ्जनं, तदनन्तरं शकारः, तदनन्तरम् अम्। सो वाक् इति प्रथमव्यञ्जनं, शकारः अस्ति, शकारात् अनन्तरम् अकारः, सो शकारस्य स्थाने चकारः, वाक्छस्त्रम् इति भवति। अवगतं वा? But you mentioned that the one where the second letter paravarnam gets the adesha, is it? No, that is in case of पूर्व। अत्रापि परवर्णः खलु, शकारः परवर्णः खलु। सो वाक् वाक् शस्त्रम्। अत्र ककारः, परवर्णः एव शकारः, अकारः। सो परवर्णस्य स्थाने एव आदेशः। सो वाक् रिमैन्स् as such, this shakara becomes chakara. अवगतम्? सो वाक् रिमैन्स् as such. सो अत्र चकारः अत्रैव भवति, परवर्णस्य शकारस्य स्थाने एव चकारः आदेशः, वाक्छस्त्रम् इति भवति। सो अत्र शुत्वस्य प्रसक्तिः अस्ति वा सुधा महोदय? न महोदय, अत्र शुत्वं न भवति। किमर्थम्? अत्र ककारः एव अस्ति, अत्र चकारः नास्ति, तकारः नास्ति, अतः शुत्वं न भवति। मधुमती महोदय। महोदय, अत्र वाक् अस्ति, वाक् अधिकं देन् स्वरः प्लस् मृदुव्यञ्जनानि। शकारः मृदुव्यञ्जनं वा? खर् खर् शकारः इति मृदुव्यञ्जनं नास्ति।
अत्र पश्यतु कपै शशसर् खर् क आरभ्य इर् पर्यन्तं शशसर् शकारः मृदुव्यञ्जनं नास्ति कर्कशव्यञ्जनमेव सो अत्र जष्ट्वं न भवति जष्ट्वस्य प्रसक्तिः नास्ति एव इदानीं मधुमति महोदय सत् प्लस हेतु हेतु when you see this combination of third and fourth letters together then it is it mostly becomes पूर्व सवर्णः पूर्वसवर्णः means it's always ha जष्ट्वा sakarah. oh ha okay so hetuh sat plus hetuh Hmm. so first there is jashtva that happens so it becomes sad plus hetuh Hmm. पूर्व सवर्ण सन्धि कार्यं कृत्वा सम्यक् दकारस्य स्थाने तकारस्य स्थाने नास्ति हकारस्य स्थाने चतुर्थवर्ण वर्गचतुर्थव्यञ्जनम् आदेशः भवति सो सत् प्लस् हेतुः तकारात् अनन्तरं वर्गीयव्यञ्जनं तदनन्तरं मृदुव्यञ्जनं हयवरट् इति मृदुव्यञ्जनं सो सद् प्लस् हेतुः इति भवति देन् वर्ग जश्वर्णः दकारः तदनन्तरं हकारः अस्ति सो पूर्वस्य सवर्णः सद् हेतुः इति भवति सो इफ् यु सी द काम्बिनेशन् आफ् थर्ड एण्ड् द फोर्थ स्तम्भा टुगेदर् देन् यु केन् गेस् इट् इस् पूर्वसवर्ण 3 and 4 of the Vargiya Vyanjanam, if they happen to be together, then mostly the possibility of Purva Savarna is there. It's not that everywhere it happens, but the possibility is there. Harsha Modi? महोदय तत् शिवः सो पूर्वनिमित्तं तकार अस्ति चेत् तदपूर्वम् अकार ह्रस्व अकार अस्ति परवर्णे शकार अस्ति तदनन्तरं स्वरः अस्ति इ सो छत्वसन्धिः भवति सो शकारस्य स्थाने छकारः भवति विकल्पेन सो तच्छिवः और तच्छिवः नो पुनः एकवारं पश्यतु भवत्या यत् उक्तं तद् सत्यमेव ततः पूर्वम् एकः सन्धिः अपि अस्ति एक सन्धि तकारस्य स्थाने तत्त्वसन्धिः अस्ति तत्र अर्हति रैट् श्रुत्वं सो तकारस्य स्थाने चकार आगच्छति तदनन्तरं चत्वसन्धिः भवति शकारस्य स्थाने चकारः भवति आम् धन्यवादः सो इट् बिकम्स् तच्छिवः अत्र विकल्पेन सो तच्छिवः अत्र शुत्वं शत्वं द्वे अपि भवति चत्वं प्रथमं शुत्वं भवति तदनन्तरं चत्वं भवति if chutva is not happening then it becomes tat chivah it becomes tat chivah but which is wrong pratamam chutvam bhavati tadanantaram eva chatvam bhavati tat plus takara shakara yoge takarasya sthane chakarah adeshah bhavati then chakara is a pratama vyanjanam so chakarat anantaram shakarah am asti सो तच्छिवः इति भवति धन्यवादः अत्र पूर्ववर्णः नास्ति ह्रस्वस्वरपूर्वकः गमुडागमसन्धिविषये एव अस्ति अत्र परवर्णस्य स्थाने एव अम् so it will be like a bit confusing when you come across all this एतत् कोष्टकं
पुरतः स्थापयित्वा एव प्रयत्नं करोतु, चिन्ता नास्ति। आम् धन्यवादः। आरम्भस्थाने तादृशम् एव भवति। सो अत्र ह्रस्वस्वरपूर्वकः नास्ति। Mahodaya. हा, So, no, the प्रथमसन्धिः न लेखितव्यं, लेखनीयं। चुत्वं लेखनीयं च. प्रथमं चुत्वमेव भवति। तत् प्लस् शिवः, Yeah. सो तत् प्लस् शिवः। What happens? तकार शकार योगे तकारस्य स्थाने शकारः भवति। चकारः भवति. Yeah. So चकारः अस्ति, तदनन्तरं शकारः अस्ति, तदनन्तरम् इकारः अम् अस्ति। So what happens? शकारस्य स्थाने चकारः चकारः भवति. So So, शिवः। उत्तर In the answer, she's saying. so The answer. so don't we have to write both the sandhis? आम् द्वे अपि लेखनीयं। That is what I am saying. If you say it as tat plus chivah, it is wrong. If you don't do the chutvam, it is wrong. It will give you as tat chivah, which is wrong. The answer is tat chivah eva. Okay. Chutvam tadanantaram eva chatvam. Because the krama is different. Chatvasya number, chatva sandehe sankhya. She's saying in the answer, like which you have written in the. There you have to make a change. The third column, we need to write Yes. Chutva. अत्र न लिखितम्, सत्यम्. It's not necessary that you have to mention, but if you mention it is well and good. Okay, no, if we mention it, then we it will will be clear. For clarity, we can always mention. Swarana. भवति एव. So Chutvam So is Mahodaya, sorry, if we see this shakara, we should think of this chatva sandhi, right? क्षम्यताम्, I lost Shiva. you. No, if we see the shakara, we think of this chatva sandhi or what? Both. If you see shakara, the possibility of having chutva is also there, chatvam is also there. If the purva varna happens to be one among the ta varga, then chutvam bhavati. If it is not ta varga and the first varga of other vargiya vyanjana, then only chatvam bhavati. Vak plus shastram ityasmin sthane atra chutvam na bhavati. Whereas here tat plus shivaha tatra dvayoho api प्रसक्तिः अस्ति, द्वे अपि करणीयः एव करणीये। महोदय, क्षम्यताम्, एकः संशयः अस्ति। अम् प्रत्याहारः, यदा वयं विच्छेदं कुर्मः, can we say सर्वे स्वराः and अनुनासिकानि and hayavarala. Can we say these three are the vichedanam paschat? So we want to split right? Amite swaraha hayavarala, then nyam anunasikaha. Anunasikani tat paschat hayavarala. Okay. But it's not atra anunasika vyanjaneshu ma na eva datam asti. अन्ये नास्ति. उदाहरणे अपि नास्ति. उदाहरणे अपि पश्यन्तु, स्मश्रु स्ना प्रत्यय इति एतेषाम् उदाहरणमेव दत्तमस्ति, अन्येषाम् उदाहरणं नास्ति. ते न सन्ति. Only ma and na are there. Ma, na are given, and then anantaram pashyantu chet la asti, va api asti. So the examples are given. Though they are mentioned broadly as the possibility of having other is not there. Might be very less or very rare. So you can take remember whatever way it is easy to you. So in Sanskrit bhashayam padani with nga or nya anta, very few. Is that what you say?
nya, nya, and all they are very rare. Like l, swareshu likarasya prasaktihi adinyunameva. Viralaha, viralaha prayogaha iva tadrishameva nyamangananam vishaye api nya, na ityadishu. Harsha Magudi. I did, Mahodaya. अस्तु इदानीं तच्छिवः का कृतवती अहं कृतवती. I can do it. एकनिमिषं हू डिड् तत् प्लस् शिवः हर्षा महोदय अस्तु अस्तु प्रशान्त् महोदय अहम् आगमिष्यामि रुक्मिणी महोदय भवत्याः अवसरः ओके प्राग् अधिकं हसित्वा प्राग्हसित्वा आदे आगमः चतुर्थ प्राग्हसित्वा पूर्वसवर्णसन्धिः पूर्वसवर्णसन्धिः आगमः नास्ति आदेशः एव आदेशः पूर्वसवर्णसन्धिः अत्र पूर्वं आदेश two agama sandhis one is namudagama and the other is one tugagama which we see later there are only two agama sandhis आदेशः so परवर्णस्थाने चतुर्थ वर्गीय चतुर्थ वर्गः आदेशः भवति so गकारः वर्ग जश्वर्णः अस्ति तदनन्तरं हकारः अस्ति so पूर्वस्य सवर्णः हकारस्य स्थाने वर्ग चतुर्थस्य आदेशः भवति so you see the combination of third and fourth together ग घ so प्राघसित्वा परवर्णस्य हकारस्य स्थाने वर्ग चतुर्थस्य आदेशः पूर्वसवर्णः महोदय एकः प्रश्नः so पदः बुद्धिः अत्र अस्ति वा इति न जानामि अत्र so that's what I told you it's not that everywhere you come across this combination there should be पूर्वसवर्णः actually अत्र बुद्धिः इत्यस्मिन् विषये पूर्वसवर्णः अस्ति वा इति न जानामि अस्तु बोधयति अस्ति धातुः बुध्यते बुद्ध प्लस तिन् बुद्ध प्लस तिन् so we have to see the prakriya okay so इदानीं वयं स्पष्टतया ज्ञातुं न शक्नुमः so बुद्ध प्लस तिन् तिन् it's a नूतन प्रत्ययः परस् तिन् मतिः कृतिः इत्यादिषु वयं दृष्टवन्तः तत्रापि तिन् मतिः कृतिः इत्यादि so अत्रः किम् अभवत् इति अहं न जानामि द्रष्टव्यम् okay so it's not that wherever you come across this combination there is purva savarna might be there we have to look at the prakriya agrimam Rita Mode Rita Mode अस्ति वा आं महोदय क्षम्यतां किञ्चित् पवर् कट् आसीत् किं करणीयं महोदय कुर्वन् आस्ते नकार if you see this dvivaram ucharana of na then you should ring a bell but it's not that it's always that only नकारः द्विवारम् अस्ति खलु नमुडागमसन्धिः उत्तमम् सो कुर्वन् अस्ति कुर्वन् अस्ते आस्ते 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 कुर्वन् आस्ते आस्ते इति क्रियापदम् अस्ति अत्र नमुडागमः सन्धिः आस्ते इति लकारः कः किं महोदय आस्ते लकारः
नकारः नास्ति अत्र No, no, no. Lakarah. आस् इति धातु आस्ते आसाते आसते इति भवति Oh, okay. So bahuvachanam. आस्ते आस्ते इति एकवचनं Yeah. Oh, aste ekavachana. As dhatuhu. आम् आस् धातोः कर्तरि लट्लकार प्रथमा एकवचनम् आस्ते Okay. Astu Mahodaya. Dhanyavada. अत्र नकारात् अनन्तरम् अस्ति कुर्वन् प्लस् आस्ते अर्थं किं महोदय? आस्ते Mahodaya. हा वदतु महोदय No, you tell this, then I will. कुर्वन् आस्ते आस्ते एक्सिस्ट् Present. It's same like as dhatuhu. कुर्वन् आस्ते I was doing that and sitting इति अर्थः उपवेशने Oh, asanam. Asanam. Okay. आस उपवेशने to sit हा वदतु महोदय Now this kurvan, before that, kurvat is it? Kurvan, kurvat. कुर्वन् इति शत्रुप्रत्यय So should be like before, if it is kurvat, then कुर्वत् इति kurvat. प्रातिपदिकं Oh, so it can't, you can't use that. कुर्वत् इति प्रातिपदिकं समासे एव भवितुमर्हति खलु So everything has changed in Ashtatvai. Kudantaha. Kurvan. इति प्रथमा एकवचनं कुर्वन् कुर्वन् नास्ति Does it mean sit doing महोदय? उक्कान्द कोण्डिरिक्किरान् तादृशमेव तादृशं we have to know the full sentence understand the full we need the full sentence to understand it fully No, I think it means he's doing something sitting down. was Not doing the act of sitting down itself. two acts going simultaneously Two acts. He's doing something else sitting down. अस्ति चेत् युगपत् कर्मद्वयं प्रचलति so he was doing something and sitting कुर्वन् नास्ति इति so कुर्वन् अत्र नकारः ह्रस्वस्वरपूर्वकः अकारः नकारः अत्र नमुडागमसन्धिविषये एव ह्रस्वस्वरपूर्वकः अस्ति so ह्रस्वस्वरपूर्वकः नकारः followed by a so a in नूतनः आकारः then a so कुर्वन् नास्ति इति भवति so आगमः Can you show the rules again? Rule. Namudagama. Paravarna. पूर्वः plus न followed by ach so विवारं नकारः नकारः अथवा नकारः आगमः भवति so if you see shatru pratyaya then you can immediately guess mostly namudagama will happen so each and every sandhi there are some pointers for each and every sandhi if you come across shatru pratyaya the possibility of namudagama is more if you come across hakara then mostly it is purva savarna when you come across anuswara it is anuswara and parasavarna when you come across shakara it is either chutvam and chatvam tadrisham try to find out the pointers for sandhis then if you come across nakara athava nakaraha there are 5 possibilities we saw last either shtutvam anunasika parasavarna or namudagama then subsequently we will see later At the last one I lost you Mahodaya. so wherever if you see this yellow one if you see the nakaraha either this murdanya or talavya akara it comes in 5 places totally we have studied 4 one is shtutva shtutvasya vishaye nakaraha adeshaka bhavati it also comes in parasavarna Okay. it also comes in anunasika it also comes in namudagama and one more sandhi sattva sandhi which will be studied later Okay. so na if you see there are 5 possibilities so tadrisham based on the adesha if you see swara then either it is
Jastvam or Namudagama. Tadrisham, try to separate the pointers and try to remember things. It will be easy. When you come across that particular pointer, immediately that particular sandhi will should strike you. I think lot of abhyasah. Nishchayena avashyakam. Up till now it was easy, Mahoday. Up till now. Then we started this Chatva, then Chakara, what is that? Chatva, and Yamragamaha. Then it is becoming a little bit overwhelming. Definitely, I will say it will be like this only. I will recommend that you write all the rules in a big paper, in a A4 sheet or something. Prashant Nande, this is especially for you. Rather than taking the print out, if you write it, it will try to settle in your mind much better. So try to write them and read it every day once at least. Every day at least once. At least 1 month before the Siksha exam, do that. Otherwise, everything will be flying above your head. So this was my idea because yours is short and it is clear. Bhagavan Nama Uktva Sandhi Bhagavat Nama Ucharanam Krutva Tadanantaram Sandhinam Koshtakam Ekavaram Patitavyam iti Kuruvantu Tadayeva Manasi Tishtati Ataha Gachati Eva. Highly volatile, it goes away. And then Chayanat Purvamapi Kartavyam. Kartum Shakyate Chet Karotu, Krupaya Karotu. No, but there is one thing like since when we go through all, like I normally like maybe sometimes I'm not able to say anything, but when I go through all these like examples which we do, like next time when I'm seeing, like you get an idea like what it is, and then more or less you are maybe sometime I don't remember which like Sandhi is it, but at least I'm able to break it. Like this is what I find after doing your classes and the assignment which you do. अस्तु पुनः पुनः एतत् अभ्यासं करोतु. इदानीं प्रशान्त महोदय भवतः अवसरः एव अग्रिमे. Okay, Sharnavati Shtutvam, and then it would be exception. Shtutvam va? No, Shtutvam, no? Shtutvam exception, uttamam, ati uttamam. Exception. Atra Shtutva-sandehe apavadaha eva atra. वक्तुं शक्यते वा ष्टुत्वसन्देहे नियमम् एकवारम् उक्त्वा तदनन्तरं तस्य अपवादमपि वदतु. Like this one I'm able to say because I've read all your examples. The same thing it has come. ष्टुत्वस्य नियमं पूर्वर्णः परवर्णः स तकार अधिकं परवर्णः पूर्वर्णः श और टकारः आदेशः श और टकारः अपवादः तु प्लस श ष्टुत्वं नास्ति पदान्तः ट प्लस स प्लस तु नाम नवति नगरिन् विहाय ष्टुत्वं नास्ति. अत्र षण् इति अस्ति. षण् इति ट वर्गः. अत्र पश्यन्तु षण् इति अस्ति. नकारः ट वर्गः ट ट ड ड न ट वर्गः. तदनन्तरं नकारः एव अस्ति. किन्तु नाम नवति नगरिन् विहाय एव ष्टुत्वं न भवति. अत्र नाम इति अस्ति. अतः ष्टुत्वं भवति एव. सो नकारस्य स्थाने नकारः षण्णवति इति भवति. अत्र ष्टुत्वस्य अपवादः. उत्तमं. राजश्री महोदय. चलत् सुखः. उत्तमं. Chalat Shukha will be Chalat, is it? First it will become Chalat. Chalat Shukha. Chalat Shukha. Chalat Shukha. So atra takaraha, so it should be either it should be a samastapadam or it should be some other context in the line. Chalat Shukaha iti. नपुंसकलिङ्गं भवितुम् अर्हति अथवा
समस्तपदे भवितुमर्हति चलच्छुकः इति भवति So, Here first will be chutvam. Hmm. Chutvam. किं भवति Takara will चुत्वं chutvam. Takara will become chakara. Then chakara will become no. After that, chakara remains. The place of chakara will come. That is this chartva sandhi, is it? चत्वसन्धिः चकारः एव आदेशः भवति खलु अतः चत्वसन्धिः श्चुत्वं चत्वं प्रथमं श्चुत्वं भवति तदनन्तरं चत्वं भवति अग्रे लक्ष्मी so महोदय Mahodaya, so the Shukaha iti padaha is pullinga padaha. तदेव अहं उक्तवती it can be any word in a sentence. The words in Sanskritam the Vakya words can be in any order खलु Astu, so the chalat, so that is if it were to be Sanantam, it will be a Napumsakalinga, right? It should be chalan plus shukaha because shukaha is pullingam, so it should be chalan shatru pratyaya. Shukaha is Strilinga. Oh, shukaha pullinge. Pullinga, that's what okay. So it should be chalan shukaha iti eva bhavitavyam. Either it should be in a sentence. It can be in a sentence in any format. So for giving an example, they might have given some examples like that. Chalat shukaha. Okay. So or it could be like you said samastapada. I don't know whether it is samastapadam or it might be anywhere in a sentence. Okay, yeah, astu. Samskrite padanam order mukyam nasti. So it can be in any order. You can shuffle the words. So it can be any order. Okay. Chalat can be a part of a big sentence where it is dealing with some other something else. Yeah. Something now. Some other it may be qualifying a noun, different noun. तद्धेतुकं प्रथमं तत् हेतुकं जष्ट्वस्य कारणेन तद् हेतुकं भवति तदनन्तरं परसवर्णसन्धिः भवति पूर्वसवर्णसन्धिः भवति तद् हेतुकम् So jashtvam then purvasavarna sandhihi uttamam. So purvasavarna sandhehe niyamam ekvaram vadatu. पूर्ववर्णः जष्ट्वम् अधिकं परवर्णः हकार आदेशः वर्गीय चतुर्थस्तम्भः भवति उत्तमम् अकारस्य स्थाने वर्गचतुर्थः आदेशः भवति उत्तमम् इदानीं सुधा महोदय एतत् मया it can be etadmaya or etanmaya उत्तमम् etanmaya anunasika sandhi उत्तमम् ma is anunasika vyanjana so immediately it should ring so you can also one of the pointers anunasika if the paravarna is a anunasika then either the possibility of anunasika or parasavarna is there so atra pratamam jashtvam tadanantaram anunasikah bhavati etanmaya uttamam मधुमती महोदय तत् शुभम सो प्रथमं श्चुत्वसन्धिः भवत् सो तत् शुभम तदनन्तरं षत्वसन्धि भूत्वा तत् शुभम इति तच्छुभम् इति भवति तच्छुभम् सो अत्र श्चुत्वं चत्वं
विकल्पेन तत् शुभम् अपि bhavati. भविष्यति. So atra both this chatva and purvasavarna, it is specifically mentioned that it is vikalpena. Sutre it's sutre eva uttam va इत्युक्ते विकल्पेन इति अर्थः. सो विकल्पेन एव भवति. उत्तमं. हर्ष महोदय. So, प्रथम सन्धिः आम् लेखनीयम्. हर्ष महोदय. आम् सुगणिष्यः सुगणिष्यः so it is ष्टुत्व सन्धि सुगणनीशः नीशः इति पदमस्ति वा? सो नकारः आदेशः अस्ति इत्युक्ते so there are 4 possibilities now. नमोडागम उत्तमं. नमोडागम किमर्थं ष्टुत्वं नास्ति? So what you say, your guess is correct. It can be either shtutvam or you have to rule out. We said that there are 4 possibilities of nakara. So how will you rule out nakara? Karan come to namudagama. Anunasika api, but anunasika anunasika iti bedaha atra asti va? So nakaraha asti ched it can be either shtutvam. So it's not possible. Or it can be parasavarana or anunasika. Or it can be namudagama. So one pointer is vivaram nakaraha asti. So it can be namudagama. Namudagama. One more point is, that is a very important point for namudagama. Nakara adhikam ach. Hasva akara previous. Purve hasva akara asti chet. Purve hasva akaraha atra agamaha. Kutrapi agamaha nasti. So atra either in anunasika parasavarana ashtutva agamaha nasti. So atra dvivaram ucharanam asti. Paraha swaraha api asti. Ishaha iti swaraha api asti. So based on that pointer we have to rule out the other sandhis and come to namudagama. Okay, so namudagama niyamam ekavaram vadatu. namudagama niyama padante purva varna nya na asti purve hasva akara hasva swaraha asti chet paravarnaha ach means swaraha asti chet agamaha anukrame nya na bhavati. So this possibility is not there. This is there or no? It is there. It is very much there. Sugan ga akara rasva akaraha then nakaraha murdanya nakaraha followed by ach. Ishaha. Sugan. Ishaha. Sugan ishaha. So akaraha, then murdanya nakaraha, then ikaraha. So in between nakaraha and nakaraha, anutana nakaraha agachati. Suganishaha iti bhavati. Suganisha. So atra agamaha namagamaha. धन्यवाद. अर्थः कः महा सुगन् इत्युक्ते सम्यक् गणनां करोति. सुष्ठु गणयति इति अर्थः. सुगन् इत्युक्ते सुष्ठु सम्यक् गणयति इति अर्थः. ओ गणयति. ते यः सम्यक् गणयति तेषु ईशः. Lord among those who count well इति अर्थः. Mahodaya, why can't it be anunasika? So anunasika sandhehe. In anunasika, what should be the paravarna? Oh. Paravarna here is a swara. Ishaha iti swaraha asti. So if swara is there, so one is dvirucharanam, dvivaram ucharana of nakara is there. So based on that you can guess it is namudagama.
and when you try to split it you get e iti swarah praptam. Swarah asti chet only two possibility, one is namadagama or jashtvam. There is one Can more. you show the anunasika? Oh, acha. Okay, astu mohan. So anunasika vishaye anunasikah paravarnah asti. So Dajjarucharanam na bhavati just for Sandhi. किं महोदय? आम्, द्विरुच्चारणं जष्ट्वसन्धि विषये न भवति. न भवति. द्विवारम् उच्चारणं न भवति. जष्ट्वसन्धि विषये सर्वदा स्वरः एव भवितव्यम् इति नास्ति, मृदुव्यञ्जनमपि भवितव्यम्. अस्तु, रुक्मिणी महोदय भवत्याः अवसरः. अहं महोदय? आम्, भवत्याः. ओके. जगत् अधिकं हितं जगद्धितं, that is प्रथमसन्धिः जस्त्वसन्धिः. जगद् अधिकं हितं, तदनन्तरं the पूर्वसवर्णसन्धिः. जगद्धितं पूर्वसवर्णसन्धिः. उत्तमं. जगद् प्लस् हितं जगद्धितम् इति भवति. जष्ट्वं पूर्वसवर्णसन्धिः. गीता महोदय? लिखन् एव नकारः तत्पश्चात् स्वरः लिखन्नेव नवनागमः. उत्तमं. सो स्वरः अस्ति, वन् मोर् शत्रुप्रत्ययः अपि अस्ति. सो नमुडागमः. सो नकारात् पूर्वं ह्रस्वस्वरः अस्ति, नकारात् अनन्तरं स्वरः अपि अस्ति. सो इन् बिट्वीन् नूतननकारस्य आगमः. उत्तमं. प्रशान्त् महोदय? सत्कीर्तिः, तो सह, I don't know if it's correct or not, but sah kirti, but then. So where does this tha go? Yeah, this is what I think. So there is kirtihi, ka asti, which is a kar varna. Yeah. कर्कश व्यंजनम. कर्कश व्यंजनम अस्ति. सो कः सन्धिः? कर्कश व्यंजनम. Then it could be then this no sakara desha plus कर्कश व्यंजनम कुत्र अस्ति? कर्कश व्यंजनस्य प्रसक्तिः. see in that sakara desha and chatar. Yes. चर्त्व सन्धि विषये. सो कुत्र सकारादेश विषये कुत्र अस्ति? सन्धि. yes in two. सो कर् इत्युक्ते अत्र एव चर्त्व सन्धिः एव. yes. सो सत् किं भवति? Like it is then sad kirti. सद् कीर्तिः. सद् कीर्तिः सत्कीर्तिः इति भवति. अत्र चत्वम्. सो प्रथमं जष्ट्वम् आसीत्, तदनन्तरं पुनः चत्वं भवति. सत् बिकम् सद् and once again become सत्. सत्कीर्तिः. राजश्री महोदय? वाक्हीनः प्रथमं जस्त्वं भवति. वाग्हीनः, तत्पश्चात् पूर्व सवर्णसन्धि. वाग्हीनः. वाग्हीनः. उत्तमं. जष्ट्वं तदनन्तरं पूर्व सवर्णः. उत्तमम्. अस्तु, लक्ष्मी महोदय? गच्छन् अस्ति, अस्ति परवर्णस्थाने स्वरः अस्ति, परन्तु पूर्ववर्णस्थाने नकारः अस्ति, तो जष्ट्वं न भवति. नमूडागमसन्धिः गच्छन् अस्ति. गच्छन् अस्ति.
So that is why न्यमगणनां विहाय इति जष्ट्वसन्धेः नियमम् अस्ति. न्यमगणनां विहाय एव जष्ट्वस्य प्रसक्तिः अस्ति. न्यमगणनाम् अस्ति चेत् अत्र नमुडागमः भवति. उत्तमं. सुधा महोदय. तद् पुरुषः is चत्वसन्धि. उत्तमं. Because Paravarnaha is a Karvarnaha. So Tat Purushaha. तत्पुरुषः तत्पुरुषसमासः इति वदामः. तत्र एतदेव तद् प्लस् पुरुषः जष्ट्वम् अभवत्. Then once again it reverted to चत्वम्. उत्तमं. मधुमती महोदय. Prahasan iva. So that is Namudagama Sandhi. उत्तमं. प्रहसन् प्लस् इव. अत्र one pointer is शत्रु, the other pointer is स्वरः. And the द्विरुच्चारणं द्विवारम् उच्चारणं. So नमुडागम. उत्तमं. हर्षा महोदय. सम्राट् हसति. So प्रथमं सम्राट् अस्ति. सम्राट्. So तकारस्य परे मृदुव्यञ्जनम् अस्ति चेत् वर्गस्य प्रथमं वर्ण and hakara is there. So parasavarna purvasavarna sandhi. पूर्वसवर्ण सन्धिः. So तदा पूर्वं जष्ट्वम् अपि भवति. yeah, so samrad hasati. सम्राट् हसति भवति. सम्राट्. So अत्र जष्ट्वस्य नियमः अपि प्राप्तः. So जष्ट्वस्य अन्तिमः नियमः शकारात् अनन्तरं स्वराः मृदुव्यञ्जनानि अस्ति चेत् डकारः भवति. टकारात् अनन्तरं स्वराः मृदुव्यञ्जनम् अस्ति चेत् डकारः. अत्र अन्तिमः नियमः नास्ति. टकारः. टकारात् अनन्तरं मृदुव्यञ्जनं. सो टकार देन् फालोड् बै हकार गिव्स् सम्राट् हसति. पूर्वसवर्णः. अत्रापि जष्ट्वम् अस्ति. धन्यवादः. रुक्मिणी महोदय अग्रिमं करोतु. सत् अधिकं शीलं सच्शीलं प्रथमसन्धिः चुत्वसन्धिः. Then पूर्वसवर्णशीलं. पूर्वसवर्णः किमर्थं? हकारः अस्ति चेदेव पूर्वसवर्णः. अत्र शकारः एव अस्ति. शकारस्य स्थाने किं भवति? भवती उत्तरम् उक्तवती. छ भवति. चतुर्थ नो शकारस्य स्थाने चकारः खलु. Yeah. So okay. No, let me go back now. So pratama sandhihi tasha. So chutva sandhihi. Okay. So that is sachilam. And then भवती उत्तरं किं दत्तवती? I said पूर्वसवर्णसन्धिः. नो भवती सन्धिं कृत्वा किं पदम् उक्तवती? न स्मरामि महोदय. भवती उत्तरं झटिति कृतवती. सच्शीलं इति दत्तवती. सो अत्र शकारस्य स्थाने किम् अभवत्?
Chakarah. Chakara. So it is Oh, chartvam. chatvam. No. Chatvam. Chutvam and chatvam. Chartvam. Can you show the chatvam rule again, Mahodaya? Keeps confusing and. So vargam prathama vyanjanam followed by shakara. If it is followed by then shakarasya sthane chakarah. शीलम इति ईकारः परवर्णस्य शकारात् अनन्तरम् ईकारः सो शकारस्य स्थाने चकारः अस्तु महोदये सुलभमेव सन्धिकृतं सुलभमेव परन्तु अहं नियमाः remembering the name is a big struggle. Satyam. Mahoday, this Sat Kirti, I took it as Sad Kirti Jashtvam, Mahoday. अत्रापि जष्ट्वं भवति एव जष्ट्वं भूत्वा एव तदनन्तरं वयं पूर्वं दृष्टवन्तः खलु सच्चित् अत्र प्रथमं किं भवति जष्ट्वं भवति भूत्वा सद् प्रदर्शयामि एकनिमिषम् सत् कीर्तिः इति भवति सो प्रथमं सद् कीर्तिः इति भवति देन् दकारात् अनन्तरं खर् व्यञ्जनम् अस्ति खलु सो द one matching kakara is a वर्गप्रथमव्यञ्जनं सत् कीर्तिः अत्रापि it is based on the अल्पप्राण महाप्राण. So everywhere you come across this sthanam. So if there are many possibilities, if there are many varnas possible in a particular place, then the decision is made based on the sthanam and prayatna. So atrapi pashyatu sad plus kirtihi. We saw last week that mrudu vyanjanam goes with mrudu vyanjanam, karkasha vyanjanam goes with karkasha vyanjanam. So atra mrudu vyanjanam asti, paravaranaha ka iti karkasha vyanjanam asti. So this karkasha vyanjanam is forcing this dakara to become a karkasha vyanjanam. So the possibility is tha and tha. But this tha matches ka more because ka is also alpa prana, this tha is also alpa prana, whereas this takara is a mahaprana. So sat kirtihi iti bhavati. So sarvatra tadrsham eva niyamah. So it's very logical if you see the niyama by a particular varna. Atra kakara asti, so it is forcing this dakara to become a karkasha vyanjana. So it has two possibilities, one is tha and tha. Among the two, which is most suitable is tha because it matches ka. Tadrsham eva sarvatra bhavati. So Mahodaya, so the Jastva Sandhi api and the Jastva Sandhi nama api likhi whatever lekhaniyam no अत्र इन चर्त्व सन्धि विषये जष्ट्वस्य अपेक्षा नास्ति अस्मिन् स्तरे. Okay, okay. Yeah. Okay. Actually, Jashtvam happens and then only Chartvam happens, but you can neglect Jashtvam in the Jastvasya prakriya. You better avoid that, but it's not necessary. Yeah, otherwise I will have to be writing Sandhi Trayam. Yeah. न आवश्यकम् अत्र चर्त्व सन्धि विषये जष्ट्वस्य नाम लेखनीयम् इति नास्ति. अन्यत्र यत्र कुत्रापि भवति चेत् लिखन्तु, अत्र नास्ति, अत्र न आवश्यकम्. अस्तु, किमपि प्रश्नाः सन्ति चेत् पृच्छन्तु. This al prana mahaprana, like as you said, they are used for the sandhi purpose, for sandhi purposes, or like what else is done? No, they are not used for the sandhi purpose. Based on to decide if there are more possibility of there are more possible varnas, the closest among them is selected based on the sthana and
व्यञ्जनम् or कर्कषव्यञ्जनं स्थानेन्तरतमः इति सूत्रं. So the one which is closest is selected. श्रूयते वा? No, like your voice, it got stopped. हाँ. Could you repeat again, please? Yeah. Sorry. So अत्र वर्णेषु, so we In came across English, if you वर्गीय put it, व्यञ्जनं. would be easier. क्षम्यताम्. Angla Bhasha. अस्तु. So in vargiya vyanjanam we learnt vargiya vyanjanam. It's not that they are made for this purpose, but based on the property of the varna. The varnas are divided as sthanam, based on the sthanam, the place where they originate, and other is prayatna. What sort of effort? One is sthanam and the other is effort. Based on the sthanam and effort, each and every varna will have a profile or a property. So based on that, the savarna is dictated. So the closest, if I say karkasha vyanjanam na, the savarna of the karkasha vyanjanam will be a karkasha vyanjanam. Among that, the closest will be based on the alpa prana, mahaprana, sthana, or mrudu, or etc. So these are the three deciding factors to decide the closest match. One is sthanam and the other is prayatna. In prayatna, there are two different types which we saw. One is alpa prana, mahaprana, mrudu vyanjanam, karkasha vyanjanam ityadi. धन्यवाद. किमपि प्रश्नाः सन्ति चेत् पृच्छन्तु, नो चेत् स्थगयामः. महोदय, धन्यवादः. बहु उत्तमरीत्या भवती विवरणं करोति. Luckily, I also got to this correct juncture. I am also learning Laghu Siddhanta Kaumudi, which is helping me. Otherwise, it's beyond our level to understand. So there are more deep things into that also. Kadachit patishyamah. But you are giving a lot of tips for us, Mahoday. That's very useful. Yeah, it happened to be that LSK is helping. That's all. Especially the Sandhi Prakranam, which is the one which we are reading right now. So we get the pointers from there. It is so deep. Sandhi It's like scuba diving. We are trying to literally there are some 110 videos, close to 100 videos for this Sandhi only. Oh my God. Literally 1 hour, 1.5 video of Soumya Krishnapur only exclusively for this Sandhi Prakranam alone, which is only 30% of Ashtadhyayi. Not even 30%. So you can imagine how much it is deep Ashtadhyayi is going. So it's simply amazing and mind-boggling. How do you have the time to read and then give us the class and teach us also and prepare? Oh my God. अस्तु, तस्मिन् विषये वयम् अग्रे कदाचित् पश्यामः. भवन्तः अपि कर्तुम् इच्छन्ति चेत् कृपया कुर्वन्तु. LSK इत्यादि कोविदस्तरे यदि शिक्षां समापयामः चेत् तदा अर्हामः एव वयं पठितुं शक्नुमः. It's not that it is very difficult. It's we can do लघुसिद्धान्तकौमुदी कर्तुं शक्यते. So try to enroll in other classes also. There are many classes going. Pushpa Dikshit Mahodiya's class. Then lot of people are taking lot of classes with respect to this Ashtadhyayi. I'm not mentioning about Kovida. Kovida is something which you all will do. I know that. After that also continue with Ashtadhyayi or Sandhi Prakranam or whatever it is. There are many classes, ongoing classes going. अस्तु, इदानीं किं वर्गं समापयामः. सुधा महोदय कृपया शान्तिमन्त्रं वदतु. ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते. ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः. हरिः ॐ. श्रीगुरुभ्यो नमः. हरिः ॐ. धन्यवादः महोदय. धन्यवादाः. धन्यवादः महोदय. धन्यवादः.